ding makatuki, para king kapasalamatan at kayadwanan ding makatuki at ding karelang pamilya. Pablo and Reynalda Giao, Cons, Blesilda and Christopher Aprimuar, Richard, Paulo, Ray and Ricardo Giao, Lisa Nulu, Sean, Carlen and Luan Dizo, Bobet and Lenny Cruz, Carlos Miguel Cruz, Maria Teresa Pineda, Governor Dennis Pineda, Vice Governor Lilia Pineda, BM Mylene Cayabyab, Mayor Esmeralda Pineda, Ducut Flores family, Lilian, Josefina, Cecilia, Cornelius and Victorio Ducut, Andrew and Hermisa Maninang, Avelina Santiago, Pearly Lopez, Joel and Ann Hinco, Jose and Juliet Rivera, Josie, Jack and Jamie Hinco, Nicolas and Amy Sikat, Leynel Gosum, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Erlinda Castro, Frederick and Jen Castro, Al and Lisel Vitug, Titus and Anna Marie Parbo, Con and Nelson Parbo Jr., Edgar and Reina Parbo, Adolfo Garcia, Arturo Torres Jr., Ning Paharit, Ronnie, Mario, Maricel, Crispin, Rizalin, and Dina Gatus, Alan and Lisa Kayanan, Edgar Gatus, Joseph and Lisel Sapanta, Arturo Sr. and Christy Torres, Peng and Gigi Lintag, Sophia Adriel Paharit, BNP Choir Family, Braulio, Abreta, Raymar, Ralph, John Romel, Rainiel and Rodenel Mandutak, Juanito and Melissa Serrano, Jamie, Jasmine and Jerome, Janela and Jade, Erwin and Erwina Mali, Randy and Maitoni Febrero, CJ, Marisa and Marvin Cuenco, Michael and Miguel Cuenco, Maricar and Kim Mariano, Yuan and Marshall Mariano, Noli Lagman, Christopher Dungo, Joel Gonzalez, Harold Dungo, Roel and Katrina Diwa, Rodinel Carlota and Zepani Blair Manlutak, Nicolas Paz and Nicole Ann Diaz, Bong and Marly Guevara, Ian and Darlene Capiral, Daryl, Lala, Lucas and Amaya Guevara, Neil and Gisette De Jesus, James and Elisa Santiago, John Dominic Bungay, Roel Biasbas, Arnold, Yvette, and John Wilfred Sales, Dolores, Lutgarda, and Virginia Sanchez, George, Flora, and Dave Tambalo, Michael and Nancy Tambalo, June, Wilma, and Nazar Ray Sanchez, Louis, Joyce, and Kian Bancolita, Christopher, Hazel, and Beth Bansil, Kyla Galvez, John Sadsad, Crizen, Christopher, Nicole and Zenaida Cuenco, Von Sadsad, Remedios Taruk, Leng and Biling Santos, Roxanne and Francis Santos, Maricel and Jepoy Santos, Agnes and Joel Santos, UC Santos, Carrie Jean and Brian Domingo, Joshua Salm and Salm Colleen Parbo, Liangelo Zeus Torregrosa, Hans and Jace Carlos, Faith and Hope Bitug, Herrick and Joy Carlos, Annie and Fatima Bitug, Ed Paul and Nicole Torregrosa, Nico, Sean, and Natalie Parbo, Christopher Palagio, Vicente and Juanita Regala, Marvin and Charol Regala, James and Margie Supin, Dave and Maricon Sterwelt, Brian and Marley Litter, Mark Anthony Rapay Rapay, Christina Lumanu, Raul and Lenny Gosum, Frances Joy Ocampo, Fatima Judith Rueso, Val and Chat, Leng, Tim, Kat, and Greg Between, Angelica Pabustan, Ronald Fernandez, Agnes and Raymond Pabustan, Rolando and Sinfrosa Fernandez, Francisco and Virginia Acordon, Joshua Sal and Salm Colleen Parbo, Leangelo Sus Torregrosa, Hans and Jace Carlos, Faith and Hopen Bitug, Enric and Fatima Bitug, Ed Paul and Nicole Torregrosa, Nico Shan and Natalia Parbo, Christopher Palagio, Agnes and Joel Santos, and Brian Domingo, Herminio David, Ferreras and Maniague family. Chito and Irene Between, Lilia Perez, Divina and Oscar Zetazate, Lynn and Sayuri Itzuka, Natividad Alfonso, Irish Jomai and Enzo Zagmit, Josephine Santillana, Sarah Jean Kiambao, Between family, Dimalanta Santillana, Sagmit Giao Ocampo, and Dizon family, Chris and Dan Barrett, Arvin Sanchez, Jomar and John Matthew Rivera, Mark John and James Pineda, Kenneth De Leon, Miguel Olchondra, Winchell and Tati Magtoto, Joey and Joshua De Leon, Jenver Daaca, Arlene Manansala, Aaron Trinidad, Carl Swing, Romano and Elsa Castro, Christian and Emmanuel Santiago, Eric and Jessel Santiago, Edwin and Maricar Santiago, Ramir and Claire Rembulat, Johnny and Elvira Dumapit, Ronnie, Aida, Tristen, Trisha and Twinkle Calderon and Gozum family, Rosario, Edgardo, Renato, and Edwin Gaza, Corazon Marukut, Edna Ocampo, Marilu Abuda, Roel Gaza, Magdalena and Ofelia Santos, Christina Justin Bays, Marian Castro, Santos Gueco Ocampo and Sotomango family, Aragorn Carino, Sharon and Camille David, Eddie Mendoza, Raul Lenny Gozum, Christina Lumanog, Carolina Manava, Carmelita Kayanan, Lucia Serrano, Novio Serrano family, Makabayan family, Carl Madulid, JC Mendoza, Jonathan Sadalilia, Rick RG Salamat, Joshua Sazon, Jazel Gaza, Andre Barcelila, John Mark and Leonora Kayanan, Jessa Yumul, Roma Kayanan, Jesus Yumul Jr., Winston, Jenna, Whaley, Midel, Ashley, Macy, Melvin Lagman, Manuel, Epifania, Doc Mikey, Liza, Marvin, Cherry, Mandrick and Micaela Erica Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Melay and Bong Danan, Juanito, Jaime, John John, Jolly, Javier, Melchor, Clarita and Mau David, Kennard and Ana, King Santiago Tantenco, Marilu and Rex Resplendor, Nerio and Joey Tantenco, Reynaldo David, Tess Baging, Alan, Fernando, Ariel and Adrian David, Carmina and Jensen David, Cristel Micaela Manila, Jenica Minea David, Clark Jacob David, Sabalboro family, and David family. Para king makapasubaling kayadwanan di Paul Albert and Patricia Ann Parico, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Connor Robinson, Annalise and Ellery Shatles, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Neil Joshua Sikat, Rona Udarbe, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary, Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Irene Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek, Chris and Lisa Pineda, Nel, Arlene and Ferdy Nuki, Alfredo Junior Kayanan, John Alfred, April, AJ, Aliana and Anika May Kayanan, Alain and Kyle Lasco, Angelo Minebes, John Mark Lasco, Randolph Latorre, Patrick Miguel Bisda, TJ Castro, John Mark Abarde, Ching and Divine Clemente, AC and Jonah Soriano, Sina Yvonne Lazatin, Pilar Ocampo, Maxine Chua, Lita Manarang, Paul Albert and Patricia Ann Parico, Patrick, Janina and Miguel Rivera, Kyle and Justin Hinco, Abner Eugene Gozum, Leo Chris and Ruth Manlutak, Minerva Concepcion, Charmaine Carissa Marie, Ronilo Jennifer and Regine Jasper Bisda, Cecilia Cruz, Leo and Chris Charing, Willie and Irene Castro, Christian and Jessalyn Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, Joshua Ignacio, John Patrick Pasion, Rowena Pasion, Maria Fatima Dorado, Arcel and Shangri-La Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Bon and Mylene Vitug, Martin and Jem Palo, James Benedict Layug, Betty Ong, Eduardo and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Nedi Macalino, Simon and Cherry Nathan, Ashley and Leah Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, Jay and Chi Carrion, Rodel and Arceli Garcia, Mark Henner, Jerry and Michelle Ann Faharit, Arturo Torres Jr., Aldrian Aaron and Eliza Kayanan, Mark Leo and Crisalin Gatus, John Paul Isaac, Nova, Niel and Nisha Ocampo, Jolan and Alan Pineda, Santos Sally, Lori Manabat, Rosie Yumul, Randy Kayanan, Jason Reyes, Reggie Calma, Jeffrey and Jonan Reyes, Ralph Raymar and Mariel Laika Manlutak, Chantel Venice and Nicole Ann Sanchez, Glenn Tongol, Milet Tamayo, Redson Iro Valencia, Nick and Sally Reni Vener, Cyril and Hazel Escabillas, Joel and Marian de la Cruz, Paz Dabu, Enielita Comado, John Paulo, Joan, Edgar and Ralph Malcolm David, Lapira Coronel and Santiago family, Arceli, Rodel, Prince, Rosalina Kayanan, Christopher, Clarice, Faye, Fran, Andre, Hilary, and Lisel Kauleng, Janet, Jasper, Andre, and Jariken Lampasa, Froilan Dalit, Teresing Bautista, Rodel and Jinky Manyalak, Estelita and Ann Marjorie, Clarita and Clarice. Para king malagwang kapaldanan di Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malik, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Estrelita Soriano, Jordana Mezzetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Glenn Nuki, Joseph Gosung, Henedina Bituin, Pieta Cañonero, Benedita Amante, Kate Villa, Robert David, Ines Gosum, Cirilio Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Martha Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Lucia Infante, Marita Paule, Patrick Joven de Leon, Eleuterio Ocampo, Omar Sanchez, Jaime Yuco, Corazon Bitug, Teresita Zarasa, Irene Kiambao, Araceli Valerio, Francis Garcia, Jose Aquino, Alicia Kayanan, Cora Garcia, Antonia Guevara, Divina and Nasing Evangelista, Catalina David, Karen Bautista, Bonatina Sanchez, Rosario David, Gabriel Ragonesi, Edward Manlutak, Aiden Marcus Lopez, Terry Davis, Josie Hinco, Jose Castro, Josefina Calma, Leonardo Kayanan, Lisel Vitug, Celia Borlongan, Richard De Leon, Dionisio Cuenco, Maria Gracita Santiago, Rufina Ocampo, Natividad Ocampo, Angelita Dabu, Lucia Flores, Rowella Pantig, Matthew Maglakas, Dorita Paguntalan, Vilma Reyes, Emily Santiago, Marites Sebastian, Nursing and Jane Lagman, Louie Gosum, Ramon Tuazon, Cassandra Manabat, Grayson J. Kayanan, Visel Estela, Julian and Aiden Borlongan, Norberta Bartolome, Flora Tambalo, Aurora Cuenco, Salvacion Dizon, Epipania Liangco, Melchor David, Santiago and Jotan Tenco, Ray, Tess and Jaime David, Raul Manyalak, Aurea Kayanan, Paul Castro, Reyes Magtoto, Carlos Ocampo, Yoli Malik, Alfredo Serrano. Para king kapayapan ding kaladua di Romeo, Mark, Adrian, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosauro, Marcelo, Pacifico Senior and Junior, Gloria, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Laureana, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior and Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marshal, Trinidad, Roberto, Merihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Hilarion, Cristina, Roberto, Nestor, Jess, Pascual, Mary Josephine, Efren, Hilda, Encarnacion, Ernesto, Benedict, Alan, Maria, Roberto, Nemerato, Benito, Glenn, Juliana, Segundina, Teodoro Senior, Joel, Clarita, Almario, Anacleta, Domingo, Emmanuel, Peping Bituin, Santiago, Victoria, Pacifico, Benita, Jerry, Alice, Elena, Reynaldo, Ruben Sr., Alfredo Sr., Teresita, Tess, Saturnino, Chari, Adoracion, Esperanza, Orlando, Rodolfo, Juan, Dominga, Tarcisio, Susana, Ricardo, Jose, Poleng, Jose, Paul Christian, Philip Vincent, Felipe, Elfleda, Paulina, Chris, Alberto, Crescencio, Eulalio, Victoria, Angel Sr., Peregrina, Lucrecia, Antonio, Isidro, Corazon, Enrique, Antonio, Matias, Victoria, Ventura Sr., Ramir Sr., Paterno, Amelia, Santiago, Victoria, Tanner, Tyler, Alfredo Sr., Adelaida, Alicia, Marisa David, Jenny, Ferdinand, Demetrio, Estela, Romeo, Benedicto, Arsenia, Jerry, Veronica, Angel, Arsenio, Maria, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Sr., Ignacio, Carlos, Feliciano Sr. and Jr., Erlinda, Modesta, Corazon, Luis, Emmanuel, Fermina, Pedro, Godofredo, Marshall, Isidro, Maria, Erico, Mariano, Amparo, Silvestre, Belen, Natividad, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Ernie, Justin, Mirna, Pablo, Jimmy, Ernesto Sr., Aurelio, Raymundo, Maxima, Francisco Sr., Carlito, Primo, Mario, Lucia, Estela, Archie, Nico, Crisanta, Rosana, Lydia, Paule, Caleb, Lawrence, Nicolas, Iluminada, Corazon, Resi, Gliceria, Andrea, Francisco, Maximo, Wilmar, Encarnacion, Genaro, Eulalia, Cecilio, Irene, Eleuterio, Esperanza, Dorotea, Santiago, Michael, Elsa, Eduardo, Felicidad, Delfin, Maria, Beatriz, Carlos, Erlinda, Nicolas, Apolonia, Herminia. Pablo, Herminihilda, Victoria, Felipe, Marivic, Antonia, Melanio, Alexander, Arnold, Angelo, Felix, Armando, Bernardita, Martin, Dominica, Jeronimo, Pablo, Victor, Melquides, Belen, Benicio, Corazon, Columbina, Emerenciana, Salvador, Lucia, Reino, Ronnie, Teofilo, Victoria, Rodolfo, Teresita, Consolacion, Priscila, Marcelo, Rufino, Ruben, Valentino, Regino, Rodolfo Jr., Conchita, Rodolfo, Riel, Florencio, Rosario, Julian, Eugenia, Marceliano, Angelina, Roel, Antonio, Rebecca, Rowena, Marciano, Beatriz, Teresita, Gilbert, Ramon, Pablo, Julieta, Eduardo, Jesusito, Paulito, Jimmy, Eduardo, Feliciano, Delpin, Maria, Beatriz, Carlos, Erlinda, Perlita, Fortunato, Virginia, Pablo, Bernabela, Salvador, Beatriz, Wilfredo, Eleda, Francisco, Karen, Carmelino, Marcelina, Miguelito, Joel, Prudencio, Eusebio, Artemio, Consolacion, Jean, Roque, Macaria, Gervasio, Teodora, Constancia, Jesus, Abelardo, Gabiola, Jose, Poleng, Joe, Ernesto, Susana, Ricardo, Roland, Marina, Andres, Virgines, Alejo, Carolina, Fidel, Puring, Virgilio, Jose, Goido, Florencia, Iluminada, Lucia David, Faustino Roque, Rogelio, Rogelio Jr., Marian, Chelu, Marcelino, Corazon, Erlinda, Emerita, Roberto, Laurentino, Arcelia, Pelayo, Remio, Pasencia, Pido, Miguel, Among Popong, Cora, Corazon, Jerry, Jan, Annie King, Ryan, Jesse, Ronnie, Noring, Humbilina, Lito, Angelito, Carmelita, Milagros, Jason, Oscar, Francisco, Ramon, Jesus, Virginia, Anastasio, Maria, Custodio, Elsie, Irenea, Leonardo, John, Aisha, Richdale, Juanito, Francisco Senior, Gloria, Meliton, Michael, Diosdado Senior, Magdalena, Amelita, German, Maria Lydia, Marcelo, Victoria, Crescencio Senior and Junior, Angelita, Dominador, Victoriano Senior, Fortunata, Victoriano Junior, Remio Gosum, Policarpio, Maria, Moises, Maria, Carolina, Edna, Domingo, Marcelino, Corazon, Erlinda, Emerita, Roberto, Rafi Lourdes, Rogelio, Lorenza, Lucila, Marcelito, Melania, Magdalena, Albert, Estrelita, Gonzalo, Oscar, Socorro, Erlinda, Bernadette, Paz, Louis, Francisco, Urbano, Teofila, Segunda, Ernesto, Mateo, Maria, Pablo, Belencia, Francisco, Nicasio, Lydia, Reynaldo, Roberto, Erlinda, Esteria, Nicolas, Aldrin, Benji, Amado, Isidoro, Segunda, Vino, Sique, Feliciano, Teria, Noah, Steven, Lolita, Purita, Mariano, Pedro, Remedios, Vicente, Juan, Lourdes, Ventura, Carolina, Policarpio, Rilloraza, Maria, Ernesto, Angel, Aurelio, Juanita, Serrano, Remio, Efren, Luciano Junior, Luciano Senior, Christine, Leonardo, Pamfilo, Rosario, Dominica, Pedro, Linda, Virgilio, Arnold, Teofila, Conrado, Antonio, Lucila, Rufino, Rita, Remedios, Freddy, Albertina, Justin, Angel, Paquito, Herminia, Crisanto, Paulo, Baby Clark, Juana, Pedro, Rogelio, Ledeila, Fernando, Nelly, Regina, Jeffrey, Trinidad, Roberto, Romeo, Duna, Jesus, Carmen, Fernando, Kiyoshi, Ruben, Vicente, Sardonica, Juliana, Antonia, Antonio, Jacinto Junior, Estelita, Seferino, Ramon, Remedios, Virgilio, Karina, Lucia, Dominador, Jean, Lea, Maria, Nicomedes, Crispin, Sinang, Benito, Zenaida, Ricardo, Eduardo, Reynaldo, Virginia, David, Pablo, Mario, Anita, Florencio, Clara, Benjamin, Mardy, Darwin, Resting, Carling, Berting, Rosario, Alistair, Sunrise, Mario, Tim Monks, Oscar, Rufo Gasa, Pablo, Josefina, Barbara, Rosalina, Andres, Juliana, Patricio, Domingo, Simeon, Severa, at ding anggang maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Mayambun ka, mibuklat ka yatu, sibut na ka Ginu, datang ka, O Ginu, Maranatha. Amen. Kabiasnan ning kakatas-katasan, inula ra ding sablang propeta, datang ka, ipakit kekami ing dalan ning kayang kayarian. Datang ka, O Ginu, ikabus mu kami, Maranatha, datang ka, amen. Mapayambun ka, mibuklat ka yatu, sibut na ka Ginu, Maranatha, amen. Mapayambun ka, mibuklat ka yatu, sibut na ka Ginu, datang ka, O Ginu, Maranatha, amen. Ika anak nang David, talasaup ning sablang bansa, sablang tau keka mamaus, datang ka, e na ku ipalampas. Datang ka, O Ginu, ikabus mu kami, Maranatha, datang ka, amen. Mapayambun ka, mibuklat ka yatu, sibut na ka Ginu, Maranatha, amen. Mapayambun ka, mibuklat ka yatu, sibut na ka Ginu, datang ka, O Ginu, Maranatha, amen. Kasikanan mung takde, datang ka, O Ginu, ikabus mu kami, Maranatha, datang ka. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, tahimik tamu pu saguling pasalamat king Dios, king lugud na at pakalulu para kekatamu ngan. At uli na niti, anyaduan tamu ing kayang kapatawaran karing dakal tang kasalanan, batang maging makasadyang bidaun kaniting kekatamung banal a misa. Yagkas tayu ngan pu ing kapanisian. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santu, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa, lubus mayupayang Dios, ing misteryu ning alang angga mung amanung mikatawan yang tau king kekaming yatu, anyang ing Birhen Maria tegulaling na ing kayang bieng sumuyu king tangka mu. Iyangat mu ring kaisipan ming king masapsap a kapanaligan, king sualang mipapasyag king kekang ligaya, at ibuklat no ring kaisipan ming tanggap king Espiritung misasadya kekami para king kayang panyatang. Iti ngan aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru nang propeta Isaias. Pasibayu yang peparalang mensahe ing Ginu kang Ahaz, ngana: Aduan mu king Ginung kekang Dios king dinan na kang metung a tanda. Malyaring manibatan ya iti king kalalaman na ning lugal da ring mete o kaya king matas a banua. Nganang mekibat Ahaz: E ku manyawad tanda, e ke bili kapagsubukan ing Ginu. Inya nganang Isaias, lahi nang David: Makiramdam ko sa, e pa makalagyu kekayu ing gisangan yu la pa kapibabatan ding tau, at gisangan yu pa wari kapibabatan na ning kanakung Dios? Ing Ginu mismu munye yang metung a tanda para kekayu. Milamnan ya ing metung a kayanakan a babai at manganak yang metung a lalaki, at ing maging lagyu na Emmanuel. Metung a lagyung mangabaldugan, ing Dios kayabe taya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Kamustan yeng lungub ing Ginu, ya ing Ari, ya ing Ari ning ligaya. Bustan yeng lungub ing Ginu, ya ing Ari, ya ing Ari ning ligaya. Ing sabla bandi na ning Ginu, pati na ing sablang atyu king yatu. Bandi na ing meto sikluban, at ding sablang keti manuknangan. Ya ing kaniti menatagan king libutad ning danuman. Pekatigit ne talakad libutad ning dayat malat. Bustan yeng lungub ing Ginu, ya ing Ari, ya ing Ari ning ligaya. Ninu ing makikatuliran mukyat king bunduk na ning Ginu? Ninu ing makimatulid lungub kilub ning banal nang templu? Ya itang makimalinis a gamat, itang makipusung dalise, itang e magnasa king dewakan, at e magsalitang kalaraman laban king kenuman. Bustan yeng lungub ing Ginu, ya ing Ari, ya ing Ari ning ligaya. King Ginu tanggap yang kasaplalan at kapatawaran king Dios a keyang kaligtasan. Makanyan ing ugali da ring taung magdulap king Ginu, ding malapit king Dios nang Jacob. Bustan yeng lungub ing Ginu, ya ing Ari, ya ing Ari ning ligaya. Bustan yeng lungub ing Ginu, ya ing Ari, ya ing Ari ning ligaya. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. Ibat iting sulat kang San Pablo, ing talasuyu nang Kristo Jesus, at meyaus maging apostol, at mepili ban manaral king mayap a balita. Ing mayap a balita ya ing malambat nang pengaku ning Dios king kapamilatan da ring propeta. Antimo ing masasabi king Banal a Kasulatan, iting mayap a balita tungkul ya king Anak na, i Jesucristo a Ginu tamu. Agpang king keyang pangatau, mibait ya king lahi nang David. Agpang king espiritu ning keyang katutubung kabanalan, mekilala yang mitmung kayupayan bilang Anak na ning Dios, inyang sinubli yang mebie ibat karing mete. King kapamilatan na, pigkalub na kanaku ning Dios ing pribilehiyung maging apostol, ban lagyu nang Kristo idala la ring sablang bansa king pamaniwala at pamamintu keya. Karing mesabing bansa, kayabe kayu naman, ikayung atyu Roma, a inaus na ning Dios, ban miyagum kayu kang Jesucristo. Kekayu ngan sablang atyu Roma, kekayung pakamalan na ning Dios at inaus nang maging sarili nang balen. Ipagkalub na sa kekayu ning Dios a Ibpa tamu at ning Ginung Jesucristo ing grasya at kapayapan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Kumagli ya ing metung a dalaga, at ibait ne ing metung a anak a lalaki, at iti mayaus yang Emmanuel, ngana wari, ing Dios kayabe taya. Aleluya, aleluya, aleluya. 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 Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Makanyan pangapalyari ing pangabait nang Jesucristo. I Mariang ima na at i Jose atin lang pamitangwanan kasal. Bayu ra ikuang mikasal, meyakit king i Maria milamnan ne. Iti milyari king upaya ning Espiritu Santo. I Jose a maging asawa na, metung yang banal a tau. E ne buring misalbag a marine i Maria, anya binalak nang kawanyanan ya mung lihim. Kabang isipan na ing makanyan, pepakit ya kaya king paninap ing anghel ning Ginu. Ngana kaya, Jose, a lahi nang David, e mu pikakunuan ing balausnan meng ikasal i Maria, uling ing kigli na milyari ya kapamilatan na ning upaya ning Espiritu Santo. Ibait ne ing metung a anak a lalaki, a ausan mung Jesus, uling ya ing magligtas king kayang balen karing karelang kasalanan. Milyari iting sabla ban matupad ing sinabi na ning Ginu king kapamilatan ning propeta, kumagli ya ing metung a dalaga, at ibait ne ing metung a anak a lalaki, at iti mayaus yang Emmanuel. Ngana wari, ing Dios kayabe taya. Anyang migising ya i Jose, tiparan na ing inutus na kaya ning anghel ning Ginu. pekikasalan ne i Maria. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekayu ngan. Good morning pu. Kumusta ko pu? Mayap mu naman pu. Ini pu ing balamu, ay balamu, ining misa tang Domingo. Pan-Domingo ya pu ing misa ngeni, pati pu potang 9 o'clock atin tamung misa uling Domingo ngeni. Itang misa potang bengi, e ne pu pan-Domingo ita, pang-Lunes ne ita. Okay? Ing ebanghelyu tamu pu ngeni, ibat ya kang San Mateo. Kuwentu na nanung milyari bayu la mikasal i Jose ampo i Maria. Atin pung metung usung imahen nang San Jose ngeni. Pepasikat neng Pope Francis. Ing aus da pu kaniting imahen, The Sleeping Joseph. I San Jose na matudtud. At nung lonye ing imahen, makakera yang matudtud i Jose. Ing kaugalian pu, isulat me itang wish mu keng papil, ikana me ketang kabuntukan nang Joseng matudtud, tudturan neng San Jose, kaybat idala ne king katuparan. Anya ing panalangin kanu, San Jose, tudturan mu kami. E San Jose, ipanalangin mu kami. At tandanan ku anyang Parade of Saints, anyang deng aliwang miyembru tamu keng pisamban, menyulud lang mialiwang malan ding santung paboritu da, migparada la keti kekatamu. Ikit ku pu keng metung a parokya, itang metung night, ing pinili nang image i San Joseng matudtud. Yang pinili na, anya anyang magprosisyun la, e ya migprosisyun. Bubuat de king dase, matudtud ya, kabang magprosisyun ya. Ini makananu ita? Sabi ku, atyu ba keng ebanghelyu ita, na i San Jose matudtud ya? Ala yu pu. Pero nang masasabi keng kasulatan, apaninap neng Jose ing anghel ning Ginu. Apaninap ne. So, nung apaninap ne, mapalyaring matudtud ya. Kaybat ngana keng ebanghelyu nandin, kagising nang San Jose. So, entonces, matudtud ya i San Jose. At aliwa mu i San Jose yang matudtud keng Banal a Kasulatan, anggang ing Ginu maralas matudtud ya. Pupunta ya karing Maria ampo i Marta, ban makitudtud. Neng kayi mumukyat ya keng bunduk, ban manalangin, palage manalangin ya parati, ali, palage ku matudtud ya, kaybat na ning patingapun a pamag-obra. At nung lonye ing paspul ning pisamban tamu keti Betis, nanu ing makalarawan karin? I Jacob, matudtud ya. Anya apaninap na la ring anghel, ti pamanik king eran mitutuglung king banua ampong yatu. Uling manyaman yang matudtud. Anya e ko, e ye balamu pikarine ing tudtud. Nung ating metung grasya, mura, available kekatamu ngan, metung a bendisyun a para kekatamu ngan, wa pin ing bendisyun na ning tudtud. Manyaman, mapainawang pamagtudtud. Metung ya pung grasyang available para kekatamu ngan. Metung yang bendisyun ibat king Apung Ginu ing mayan kang matudtud. Kanita pu nyang anak-anak ku, aru, Diyos ko, atin ku sobra-sobra ing grasyang tudtud binye na kanaku ning Apung Ginu. Anggang makatalakad kung makasake keng bus, mipatudtud ku. Mu pin migising ku, atsu na ku Tarlac, linampas na ku pala San Fernando, ta makanyan sa mipali ka. I ima ku kanita, anyang bayu ya mate, mag-complain ya, mag-complain. Reng mangatua kekatamu, mag-complain la. Sira ku tudtud, e ku mipatudtud. Ba, mako ngaku, kagising-gising mu pa, e, obat sira ka tudtud. Kaybat matudtud na ne na naman. Metung ya pung grasyang ibat king Apung Ginu ing tudtud. Kailangan tangan matudtud at magpainawa. So, nanu ing mayap a balita keng tudtud? Nanu ing masayang balita daralan ning tudtud maliban king malakak? Simple mu pu, adua mu. Mumuna ini. Itamu ngan, kailangan taya ing tudtud. Bisa ka o ali, kailangan mung matudtud. Uling scientific. Pota kanung matudtud tamu neng bengi, ha? E aldo, neng bengi. Potang matudtud ta neng bengi, kanita la balamu nang aus kanina, mare-renew ring kekatamung internal organs. Kanita la kakayap ding organs tamu kilub ning katawan potang matudtud tamung bengi. So, nung e ka matudtud, nung kulang ka tudtud, aru ing katawan mu, manintun yang aliwang compensation. Anya, mika-diabetes ku uling makanyan. Anyang seminarista ku, e ku matudtud. Angga nyang bayu kumpari, e ku matudtud. Magi-guilty ku, obat kailangan ku matudtud. Kailangan dapat karakal gawan, kailangan dapat lingunan, kailangan dapat arapan. E ku matudtud. Balamu, makukonsensya ku, istu matudtud ku. Uy, e ku matudtud. Menintun yang aliwang pamanudtud ing katawan ku. Di menakit yang diabetes. Nya mika-diabetes ku. Kailangan taya ngan ing tudtud. Aganaka ku pu nyang 7 years na kung pari. At na ku kapagal king mumuna kung assignment king seminary. E, gana-gana, aldo-aldo, pupulay ku, babantayan ku ring anak, magplano, Kaybat na ning 7 years, aku ing Apung Ginu, Ginu, mapagal na ku. I need a break. Please give me a break, ngaku king Apung Ginu. Pekiramdaman na ku pu ning Apung Ginu. Magmaneho kung saken, bigla neng binrake ing saken ku, mibalabaligtad ya ing saken ku, menga-break-break ku butul, mi-hospital kung pabulan. I had my break. Migpainawa ku pu, metudtud ku pilan bulan. Pero e ku pa mebiasa kaybat na nita, sige, kagising ku, obra pa rin, obra, pulay keni, pulay karin. Anggang ing Ginu mismu, tininan na kung tudtud. Pepa-stroke na ku. 2013 pu ata ita, me-stroke ku. Kailangan ku magpainawa na naman for 6 months. E ku gagalaw for 6 months. Mayari na nita, uy, nina na naman i Raul, masipag, mapagal, e gana-gana, lilingunan na, pupulay, pupulay karin. Ay, anggang me-stroke ku. 2 months na ku na naman migpainawa. Istung e ka pa mebiasa kanyan, ngana ning Ginu, kuanan da na ka. Bisa na ku pin matudtud ngeni, oneng kailangan ta magmisa. So, itamu pu kailangan taya ing tudtud. Uling potang matudtud tamu, manyaman a pamagpainawa, karin maging klaru ing kaburian na ning Dios kekatamu. Istung mipapainawa tang masalese, karin tamu akakit maayus nanung planu na ning Dios kekatamu. King katahimikan a tudtud, karin tamu akakit ing planu na ning Dios para kekatamu. Kalupa nang Jose, anyang babalakan yang mature ya balak, mature ya isipan, metudtud ya pa. E tambing ginawa. Tidturan ne pa, ngara pin ding makatua e. Nung atin kang problema, tudturan saguli. Tudturan me saguli at kagising mu, manakit kang solusyun king problema mu. Amen? Amen. Bisa neng matudtud ing mic. Okay. Kadua pu, ing kadua. Dapat abalu yu ing the art of doing nothing. Dapat abalu yu king bie yu, for ing ausan dang the art of stillness. Kadna makalukluk, alang gagawan neng kai. Neng kai kasama tayu ini. O, e ka magobra, e ka pupuli. Ay, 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 ay. Dapat paminsan-minsan biasa tang tahimik, lulukluk, magpainawa. The art of doing nothing. Kasi in-identify ta ning in-identify ing sarili tamu king gagawan tamu. Doktor ya ini, so gagawan na doktor, abugadu ke ini, o pang-abugadu ing gagawan, mestra ning anak ku, nurse ya ini, makanyan, pari ya ini, magmisa, magsermon ya ini. Aliwa naman itamu reta e. We are not our work. Aliwa ing sarili tamu ita, itamu, itamu. Pangatau tamu, ali nanung gagawan tamu. Ngana pin ya, kwentu ku ne pin kekayu, itang doktor, bayu ku linul king hospital, ngana, "Father, we did your heart, not so much you could do more." E ban kanita, mas dakal ka gawan, ali. Gewa mi ing pusu mu, ban kanita, you could be more for other people. E para magobra kang dakal para karing aliwang tau, nune maging kang mas maganaka, migbakasyun, anyang minuli ya. Uling mebiasa yang matudtud. Ali mu sana sobra ne, at ali mu sana neng aldo. Akwentu ku ne yata ini kekayu. Ating metung paring matua, idol ke. Matua ne, masikan ya pa, masala ya pa mata, masanting ya pa talakad, magmanehu ya pa anggang matua ne. Nang sikretu na, pangabengi, lungub ya king kuartu na, bagsak ne ing pasbul na. Kaybat nganang mangade, "Ginu, yari na kung megobra, ika naman ing magobra ngeni at matudtud ku pa mu." At manyaman yang painawa at matudtud. Amen. Amen. Ini pu ing gewa nang Jose. E ya metudtud nang metudtud. Minisip ya, migpainawa ya, at metudtud ya. Pero kagising na, kinua ne i Maria, pekikasalan ne, and the rest is history, ngana pin pu. After he had his rest, the rest is history. Amen. Amen. Atin ku pung kakaluguran kanita, lagyu na Kong Eloy. Taga Angeles ya pu. Atne kaganakang kaganaka i Kong Eloy. Balamu kalupa ne pung San Jose. E me akit magsimangut, e me akit mimua, e me damdaman mitas boses. Maganaka yang maganaka i Kong Eloy, e gana-gana buri de. Pati kaming pari, tatangalan mi ya. Kaluguran na keng, kaluguran pari. Minsan abalitan mi, mekipagseminar i Kong Eloy, makasake keng sakenan ning kumpanya, bindul de ing saken da, at mete ya i Kong Eloy. Gugurum da ne pa mu para maging manager nitang kumpanya. Anyang mete ya i Kong Eloy, e mi ngan asahan. Magtaka kami, ikaming kakaluguran na. Ot parati mi yang apapaninap. Parati mi yang apapaninap. Para-parehu paninap. Kaybat, itang balamu mabie ya, itang balamu kasabi mi ya, itang balamu atyu ya karin. Saka migising kami, ala ne pala, mete ne pala. So, minsan mipapagkwentuhan kami, ot nang malilyari ngami, o ba't apapaninap na i Kong Eloy? Dara pu reng libru keng paninap. Istung apaninap me ing metung a tau, keng paninap mu, aliwa ya ita. Mapalyaring aliwa yang tau ita, mapalyaring ika ita, ing apapaninap mu ing sarili. So ngaku karela, aliwa i Kong Eloy ing apapaninap tamu. Ing aisip tamu, ing sarili tamu. Na siguru dapat tamung magpainawa, kalupa nang Kong Eloy, ba tang akua ing ganaka na. Kailangan ta sigurung bana-banayad pang magpainawa, Ba tayang akwa ing ugali nang Kong Eloy. Amen. Amen. Ngeni dinan da ko pung exercise. Ituru da kayung matudtud. Okay? So, pwede pung pakipate ring mapilan a sulu. Deng knights, pakipate yu ring mapilan a sulu. Lukluk ko pung masalese. Deng adung bitis keng floor, ing gulut keng sandalan ding kekong luklukan, pati pu ring makatalakad. Subukan yung gawan exercise ini anggang makatalakad kayu. And then, sulu, puro sulu. Pwede paten la ring mapilan sulu. Talagang gagalo. Matudtud na kayu. Pwede ko paten la ing sulu, te ko gagalo. Ala pa rin. Okay, e bali, sige. Banayad yung piyak ding kekong mata, piyak yu la. E yu ku lalon, pakiramdaman yu pu mu. Okay. Anggang ikayu keng arap, piyak yu ring mata yu. Then gamat yu pu kareng bitis yu. Okay. Makapiyak no ring mata yu. Tas ing buntuk yu, diretsu, diretsu. E ko duruku, pati mipatudtud kayu pin. Okay. So, mangisnawang malalam, breathe in, breathe out. Mabagal mu pu. Breathe in, breathe out. Ing mangisnawang malalam, palub ya ing kumakung dakal hangin, palub ya king arung yu, paburen yung katmuan na ing atyan yu. Nya nung lon yu ring anak, potang mangisnawa lang malalam, ing atyan yang daragul aliwa ing salu. Military la reta, ing salu yang daragul, anya tense lang tense deng military. Ing atyan yang dapat kakatmu king hangin. Breathe in, breathe out. Inhale, exhale. Panayad mu, breathe in, breathe out. And you begin to feel more relaxed and very comfortable as you breathe in and breathe out. Nung ating mialiwang isip o bage lulub keng isipan yu, paburen yu la. E yu lalabanan. Tuki yu la potang mag-inhale kayu, pero bagya-bagya, palual yu la potang mag-exhale kayu. As you breathe in and breathe out, and you begin to feel very relaxed and very comfortable. Potang e ko mipatudtud, makanyan gawan yu. Magkera kayu mung tahimik, mangisnawang malalam. Breathe in and breathe out. Tuloy-tuloy anggang maging kong mas relax, mas comfortable. Now I will count 1 to 10. Kabang miraras ku keng 10, lalu kong maging very relaxed and very comfortable. One, inhale, exhale. Two, three, four, inhale, exhale. Five, six, you begin to be very comfortable and relaxed. Seven, eight, nine, and 10. Akit ing sarili yu kilub na ning pisamban tamu. Ikayu mung diling makalukluk karin. Tahimik, pilan lang sulung makasindi, kabang painawa kayu kilub na ning pisamban. And then, bagya-bagya, ayaninag ye ing metung a lalaking palapit kekayu. Lalakad yang banayad, makaba ya malan. Bagya-bagya, linukluk ya sipingit. Linawe yang maratna at akilala ye, wa pin ing Ginu. Lalu na ka mung maratna mu naman ning Ginu. Alben me ing Ginu. Nanung susulud na, nanu ya itsura, makananu ya kakatas at kasanting ing Ginung Jesus. Lalu na ka mung mitmung lugud at ganaka. At ika man, lalu meng mitmung kapagmulalan at mebigla. Dinuang ne ing gamat na, ban ing ipatung karing gamat mu. At kabang tatalnan na ka gamat, bigla mung asabi kaya inggang panamdaman mu, inggang daralanan mu, inggang sakit mung lub, inggang problema mu, inggang daralanan mu king bie ding familia mu, ding pengari mu, ding kapatad mu, inggang kondisyun da. Sige, ngana ning Ginu, sabian mu ngan kanaku at makiramdam ku. Sinabi mu ngan ing laman na ning pusu mu kaya, at banayad ya mu makiramdam ing Ginu keka. Ala yang sinabi, pinatung ne pa ing kadua nang gamat karing gamat mu. Simple mu ing sinabi na, kayabe mu ku king e gana-gana. E da ka lakwan king nanuman daranasan mu. Kaybat kinaul me ing Ginu at kinaul na ka naman. Bagya-bagya tinalakad ya ban pamun na keka. Miglakad yang pabalik king Santisimo. Ditak-ditak, e mu ne ayaninag ing anino na. Ika nang dili pasibayu kilub ning pisamban. Mangistawang malalam, panamdaman ing katahimikan king lugar a ita. Pasalamat ka saguli king Ginu, king binie nang ditak oras keka. Pasalamat ka king pamantabe na keka. Minsan pa mamilang kung pabalik, 10 to 1. And you also feel comfortable, patang e mabibigla. 10, inhale, exhale. 9, 8, 7. As you inhale and exhale, mangisnaw malalam. 6, 5, 4, inhale, 3, 2, 1. Bagya-bagya yung ibuklat ding mata yu at mibalik tana keni king patio. Inhale once more. Exhale. Last, inhale. Exhale. Good morning pu kekayu ngan. Good morning. Amen. Talakad ta pu ngeni. Abe-abe tayang pasiag king kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santu, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ing magligtas tang Dios, pakiramdaman na ing aklis ning keyang balayan. Ipagkatiwala ta keya ing sabla tang kapagnasan, at ding sablang taung pakamalan tamu at pakamalan. Nga tamung sumabi, Ginu, ume ka at dalawan me ing kekang balayan. Ulitan taya pu. Ginu, ume ka at dalawan me ing kekang balayan. Para king mas malalam a kasalpantayanan king Anak ning Dios a mikatawan tau, ban pagdala nong sala ring sablang magdulap keya, manalangin ta king Ginu. Ginu, ume ka at dalawan me ing kekang balayan. Para king kapayapan at pamikasundu king mabilug a yatu, at karing sarili tang mangalating yatu, manalangin ta king Ginu. Ginu, ume ka at dalawan me ing kekang balayan. Para king migit a kagalangan at panalala karing taung mangailangan, at para king mas maragul a masabal karing daralan kasakitan, manalangin ta king Ginu. Ginu, ume ka at dalawan me ing kekang balayan. Para king sala at kabiasnan karing pamuntuk ding bansa, ban ding sabla mika makatuliran lang dake karing kalam a lelangan ning Dios, manalangin ta king Ginu. Ginu, ume ka at dalawan me ing kekang balayan. Para pu karing kapatad tamung mag-wedding anniversary, i Ricardo at Joy David, Nancy and Christopher Luna, Marita and Lito Paule. Para karing kapatad tamung mag-birthday, Noel Estrella, Fesel Isabella Garcia, Jag Jag Garcia, Joselino David, Larry Boy Gaza, Noli Lagman, Esperanza Pineda, Alberto Borlongan, Michelle Pauline Dairit, Micaela Tellar, Isaac Lavin, Zion Cabrera, Regina Cervantes, Joanna Maria Lagazon. Para pu king minyindi ning korona ning Adviento tamu, i Fe Pineda at ding kayang familia. Birthday na naman pu ngan i Fe, at para king kaladua ra ri Modesta Phelps Mariano Hinco, at para karing organisasyun ding Barangay San Juan Bautista. At para kekatamu ngan, na sana bendisyunan na katamu ning Dios, metung a magrasyang tudtud, at para karing panalangin tamu, tahimik tala ngan aduan king Dios. O magligtas ming Dios, ibie me kekami ing kekang Anak, keya ing anggang panenayan mi maganap, ngeni at kapilan man. Amen. Amen. Sasnag ya keng kayatu, sablang kayapan, keka na yayampan. Lapitan taya kasalanan a sisian, ika at aku, kaya lang patawaran. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikaburi at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ginu, mananu na sanang ing upaya ning Espiritu a pepagbanal kang Maria, ing indu ning kekang Anak, pabanalan na la reting ain a bibili mi babo niting altar, king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isipan ye at luguran ning Dios. Isipan mi ya at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, o Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Anyang migpakumbaba ing mekisaup kekami anting tau, tiparan na itang binalak mu kanita pang minuna, at biklat ne para kekami ing dalan painturu king kaligtasan. Uli nita, kayabe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing kekang ligaya at ngami ngan kakanta. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita, adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryu ning kasalpantayanan. I Kristo dintang ya, datang ya pa, ing Birhen Maria mibait ya. I Kristo dintang ya, datang ya pa, Maranatha, Amen, datang na pa. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang, katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu. Aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ring masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapurian, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, aleluya. Amen, aleluya. Amen, aleluya, aleluya. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panahun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. At makanini pu ing pamamie tang kapayapan king metung at metung, malugud yung bendisyunan mata ring ngang kasiping yu. Papagpainawa na ka sanang manyaman ning Ginu. Bendisyunan yu pu mata. Sige pu, sige. Bless yu mu reng mata ring kasiping yu. Bless yu la. Balang makatudtud manyaman. Bless yu ring mata ra. Balang dagul mata. Sige. Bless yu la. Okay. Very good. Salamat pu. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu at kumayap na ku. Kanita ding bansa sinabi ra, para kareleng gewa ning Ginu, karagul ning gewa na ning Ginu, ing gewa na para kekatamu, king tula mangaknu tamu, king tula ning lugud na ning Ginu. Pamatula ne ning Dios ing bale na. Aeslagan ne kaya ing ligaya na. Pamatula ne ning Dios, pamatula ne ning Dios, pamatula ne ning Dios ing bale na. Ing panaun ning pamananakal, panaun ning dusa't kasakitan, potang piras na ing pamamukul, tula naman king pusu yang sapul, tatanam tamung manangis, dapot bukal tamung itang tula. Pamatula ne ning Dios ing bale na. Aeslagan ne kaya ing ligaya na. Pamatula ne ning Dios, pamatula ne ning Dios, pamatula ne ning Dios ing bale na. Busal ning kekatamung kabilian, banua-banua tamung kabalisan, atyu ya busal tamu ing Ginu, mabie saup karing pusu tamu, king lugud na manali tamu, king lugud na pameging tau. Pamatula ne ning Dios ing bale na. Aeslagan ne kaya ing ligaya na. Pamatula ne at keka yang ligal king labuad ding dayuan. Sidya met pekalinis ing pitamnan mu. Ginu, buyat linabu ing bansang ita. Makiramdam ka, Pastul ning Israel, ika ing pamuntuk, ikami ing kawan, ing kekang sikanan, kekami pakit mu. Datang ka at iligtas mu keka, ing kekang tulus, ibalik mu kami. Datang ka at iligtas mu keka. Datang ka at iligtas mu keka. Den pung kapabaluan tamu, uling Domingo ngeni dakal la pu, mumunan dili pasalamatan tala pu ring sponsors kaniting misa, ding Barangay San Juan Bautista, ila pung migsadyang almusal, at ding minyindi tang kandila, i Atsing Fe Pineda at ding kayang familia. Dakal a pu salamat pu kekayu ngan, palakpakan tala pu. Thank you pu. Ding lamak tamu pu ngeni, de lata, bukas pu, ding idaun tamung lamak, sabun pamipi, laundry soap pu, ing idaun ta bukas. Ing schedule tamu ngening Pasku, December 24, misang maytinis, 7:30 ning bengi. Kaybat itang Kapaskuan pu, December 25, 7 o'clock ning abak ing misa. Pasimban yu pu ring anak yu, uling mamie la pung regalu ding kekatamung Fiesta Committee 2022, kaybat na ning misang alas 7 ning abak. Kaybat uling Domingo ya ing Kapaskuan, atin pung binyag 11 o'clock, ampong misang gatpanapun, 5:30 ning gatpanapun. Keng December 26, ala pung opisina, pero atin tamung tigtigan terakan king dalan. Balik tayu pung pasibayu ita. Kaybat December 27 to 29, ing kekatamung Triduum Masses para pamagsadya king kafiesta nang Santiago. December 27, ing magmisa pu i Bishop Ted Bacani. Bakit? Ha? Ala, okay. December 28, i Father Ted Gonzales, Jesuita ya pu, taga Angeles. December 29, i Father Jerry Orbos, ya pung magmisa, 5:30 ning gatpanapun, denggang misa. Ing kafiestan deng misa, December 30, 4, 6, 8, 10, kaybat 11:30 binyag, and then misang 4 o'clock ampong 5:30 ning gatpanapun. Misang bayung banua, kalupa ne pu ning Pasku, December 31, 7:30 ning bengi. Salubung pu king bayung banua. Itang bayung banua, deng misa, alas 9 ning abak, ampo pung alas 5:30 ning gatpanapun. Kaybat January 2 ampon 3, matudtud ke pamu pung painawa. Alang opisina, January 2 anggang January 3. Deta mu pu, dakal pung salamat kekayu ngan. Itang lugar ketang palub king kumbento pu, detang aduang luklukan semento, makatalaga la para kareng ninuman bisang mamie regalu, reta pung sobra yung gamit bale, e na gagamitan, ibili yu pu karin, kaybat detang mas mangailangan kekatamu, nanung aburi da, libre ko pung kuma karetang regalu karin. Atin pang magazine ampo librung mitatagan karin pu. Okay, ita mu pu, dakal pung salamat, talakad ta pu ngeni para king tauling panalangin. At itamu ngan, maus tamu king malugud tang Indu. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, panalangin mu kami. Virgen de los Remedios, panalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Pakisabi pu karing katubaleng e pa mekasimba, atin tamu pung misa ngening alas 9 ning abak, misang Domingo ya pu. Kaybat ing simpleng assignment tamu pu, balu yu ne pu, Domingo ngeni, alang opisina, magsiesta kayu potang bat megtu. Metung aduang oras, o anggang bengi, matudtud kong manyaman. Okay? Ikayung asawa, e yu istorban ding asawa yu nung matudtud la. Paburen yung magpainawa. Amen. Amen. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ing kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Salamat king Dios. Good morning pu. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Mimingat kayu pu potang muli kayu. Good morning. Simbang bengi, simbang bengi, tara pasisimba tana, ing kampana malingungu, idingding la king sayaran, sukning angin marimla na, sapul-sapul king dalan, tara na.